Oi minis, bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje N sta mostra nhos modi ki N ta finaliza nha cabelo. E então, antes de mais, se você é novo ali na canal, ka bu skese de subscreve na canal, nhos avalia vídeo, nhos clica txeu em gostei, nhos deixa bastante like pa modi é txeu importante pa canal, ok? Então, sem mais demoras. N sta traze nhos vídeo di finalizason. E antes di más, antes di nhos kumesa faze finalizason, nhos ten ki sabe ki téknika ki nhos ta uza. Oji en dia izisti txeu téknikas di finaliza kabelu komu fitajen, dedu lisu, texturizason, txeu manera di finaliza kabelu. E mi téknika ki N sta ben uza oji é fitajen, é u ki N ten más kustumu na faze na nha kabelu i é u ki N ta faze senpri. Ten sprimenta dedu lisu tanbe, mas un dia N ta traze nhos el tanbe li na kanal. Mas oji N sta ben mostra nhos modi ki N ta faze fitajen na nha kabelu krespu. Nton, sen más dimoras, dja N tene nha kabelu lavadu, dja sta un bokadinhu seku, N tivi un bokadinhu ku el na tuadja, nha kabelu dja sta lavadu, lavadinhu. I xerozinhu. Oji N uza un produtu novu ki já já N ta traze nhos el li na kanal tanbe pa mi mostra nhos. Sta bastanti xerozu i moli tanbe. Bon, ku kabelu lavadu i kremi ki N sta ben uza oji é kel-li di meus kachus, brilho escandaloso. É kel kremi ki ta da txeu brilhu na kabelu. I tanbe ta idrata txeu fius. É un kremi sen sulfatu, sen sal, sen parabenus. I tanbe é un kremi ki ten proteson solar. Sta un sol danadu na rua oji, grasas a Deus. Ya, nton oji N skodje-l pa e ta e ta mudela kaxus i e ta memoriza tanbe. I é ben xeirozu. I oji N krê brilhu na kabelu. Nton, sa ben uza-l oji. Meus kachos, meu brilhu eskandalozu. Essa fitajen, senpri N gosta kumesa dividi kabelu parti di tras. Senpri N kumesa, N gosta finaliza nha kabelu, kumesa senpri di tras. Ta kumesa na dividi mexas. Ai, sta un bokadinhu trankadu. Munti livru fitxadu, munti livru abertu. Kada un ku se stória, ku se stória. Kada un di nos ten ku. Kremi. I nunka N ka ta pega ku mô, senpri N ten un spátulazinha ki N ta uza pa pa N tra kremi di poti. Nton, kabelu divididu ta kumesa pega na kremi, un bokadinhu di kremi, koizu, pasa na kabelu. Amor e ódiu ta ben di rankor. Susésu ta ben di bu suor. Inveja pa kes ki ama dor. Sonhu ku présu pa vive ten kustu. Vida dja perde valor sentimental. Fundi dinheru ku venda nos mundu. Amizadi transforma nu ben material. Uh, amor. Ta kumesa Faze fitajen ti ki djo xinti ma kabelu dja resebe kremi i ma e fika ben masiu mesmu. I fitajen é sinplis minis, é basta bu kumesa aplika kremi i ku dedu bu ata faze asi. Assim e da assim. Acho que eu começo a ter. Kontus, undi ki kada algen é skritor di se própi livru. Yeah. Munti sa furta pa kume, otus ta mixa ta bebe. Tudu ki é bon ka ta dura, ko pensa na ganha sen perde. Pobri sa sobrivive i riku sa vive detadu. Ten kes ki ta kore tras, ma munti sa ganha xintadu. Ta fladu vitória ten gostu. Pa tudu parti di kabelu. Komu nha kabelu é só un bokadinhu seku, ta aplika. Ma sonha ka bon, óras ku korda ka pasa dun fotu. Pamodi boka ta minti, nen tudu korason ka ta xinti. Oji bu dama dja parti, na vida nen tudu é pa senpri. Bu txora pamodi bu ama geradu, ma bu ben sufri pa poku. Bu kria un vida ganhadu, pena ki distinu da otu inkontru. Stórias di vida ge kontu, pasadu é kumida di bentu. Prezenti bu dadu sinzentu, ma na futuru é otu rienkontru. Speransa é un bonba atómiku, pur isu el ta mora la déntu. Xurmiadu ku vida, bu pega, bu kume própi sentimentu. Kada un di nos ten kontus, sons di bali kontus, kontus sen pontus, kontus, ah, kontus sen fala, realidadi medonhu, munti maskra na lugar, munti livru fitxadu, munti livru abertu, kada un ku se stória, ku se stória, kada un di nos ten kontus, sons di bali kontus, kontus sen pontus, kontus. Nen tudu k'é dor ka ta mágua, géra nen tudu ten trégua. Sonhu ten présu, óra ku paga, ténpu ta laba mô tágua. Konfiansa ta kria inimigus, amor pode kura firidus. Igreja torna kaza pekadu, pon di padri torna bandidu. Ma dinheru ta kunpra amor, i ódiu ta bende rankor. Susésu ta bende bu suor, invéja pa kes k'é mador. Sonhu ku présu pa vive ten kustu, vida dja perde valor sentimental. Pon di dinheru guverna nos mundu, amizadi transforma nu ben material. Amor, tudu é perfeitu antis di móre na kama. Vida torna un jogu, mundu tabuleru, nos é pésa di dama. Kontus, kada un di nos ten kontus, sonhus bali kontus, kontus sen pontus, kontus, ah, kontus sen fala, realidadi medonhu, munti maskra na lugar, munti livru fitxadu, munti livru abertu, kada un ku se stória, ku se stória, kada un di nos ten kontus, sonhus bali kontus, di kontus sen pontus, kontus, kontus, ah, kontus sen fala, realidadi medonhu, munti maskra na lugar, munti livru fitxadu, munti livru abertu, kada un ku se stória, ku se stória, kada un di nos ten kontus, sonhus bali kontus, di kontus sen pontus, kontus. Nen tudu k'é dor ka ta mágua, géra nen tudu ten trégua. Sonhu ten présu, óra ku paga, ténpu ta laba mô tágua. Konfiansa ta kria inimigus, amor pode kura firidus. Igreja torna kaza pekadu, pon di padri torna bandidu. Ma dinheru ta kunpra amor, i ódiu ta bende rankor. Susésu ta ben di bu suor, invéja pa kes k'é mador. Sonhu ku présu pa vive ten kustu, vida dja perde valor sentimental. Pundi dinheru guverna nos mundu, amizadi transforma nu ben material. Amor, tudu é perfeitu antis di móre na kama. Vida torna un jogu, mundu tabuleru, nos é pésa di dama. Kontus, kada un di nos ten kontus, sonhus bali kontus, kontus sen pontus, kontus, ah, kontus sen fala, realidadi medonhu, munti maskra na lugar, munti livru fitxadu, munti livru abertu, kada un ku se stória, ku se stória, kada un di nos ten kontus, sonhus bali kontus, di kontus sen pontus, kontus. Bu tenta mata nha speransa. Vida pa mi nunka foi un mar di rosa, ma fé nunka mi pô-l na popansa. Ta kre tinha puder pa N iliminaba maus lenbransas. N ten obujetivu pa N alkansa. Minis, kel-li foi finalizason ki N faze, fitajen ku kabelu ben difinidu. Tanbe N sa ta txeka un brilhu já nes kabelu. I já já N ta ben ta ben mostra nhos rezultadu ku kabelu seku. N ta dexa-l seka un bokadu naturalmenti. Dipôs N ten ki ta seka-l ku sekador pamodi nha kabelu ta leba un dia interu pa seka i oli la na mesma raiz ta fika úmidu. Nton N ta dexa-l seka un bokadu naturalmenti dipôs. N ta kumsa ben seka-l ku sekador. Es finalizason é pa kenha ki gosta di txeu difinison na kabelu y es produtu li tanbe, epa kabelu, y es produtu li tanbe ta djuda txeu na difini kaxus y na dexa kabelu brilhozu y mi mi N gosta txeu difinison mas tanbe N ka ta abri mon di un volumi ja ja oras ki e seka N ta bai metel penti garfu pa N dal volumi, ami N ta adora volumi na kabelu. Y N ta adora txeu es produtu. N ta sujeri nhos tanbe sprimenta es produtu Meus Cachos Brilho Escandaloso, ki é un produtu marra y N sa ta gosta txeu del. Dja sta kuazi memu na fin. Pa ken ki kre kunpra Meus Cachos Brilho Escandaloso di Nuvex. Nton gosi xa-m ba dexa-l seka naturalmenti, enkuantu isu N ta apruveita pa N faze algun otus kuzas y já já N ta ben mostra nhos rezultadu, ok? Te já! N ta ben! Li foi rizultadu di finalizason ku es produtu maravilhozu, nha kiridinhu. Nhos odja li kabelu brilhozu, difinidu. Ai meu Deus, es brilhu! Difinidu y ku un vulumi tanbe top. Metel penti garfa bokadu y sekador y olha ki vulumi! Ai, adoru! Ba, N ta spera ki nhos gosta di vídiu. Ô si nhos kizer sujirin algun otu produtu pa pa N traze pa li pa mi N texa ku nhos pa nu oia rizultadu, nhos dexa-m sabe na kumentáriu, ok? Ba, un bejus y até prósimu vídiu! Era assim, assim ninguém ka ta feri. Di tudu N kre dizapega. Pui nhas lágrimas ta seka. Sofrimentu na nha ridor. Korason ta konjela. Sô assim pa ka xinti dor. N ta pui nha korason di pedra. Assim, assim ninguém ka ta feri. Di tudu N kre dizapega. Pui nha lágrimas ta seka. Sofrimentu. Kunfiansa ta konkistadu i traison ka ta perduadu. Es é mundu ki N poi di ladu, es é mundu ki N poi di ladu. I oji N ta envolve ku odju abertu i korason fitxadu. Txau, senpri es fla-m ser bo mé, pis ka konfundiu. Kes ki bu ta da so un onbru, es é prumeru a puxa nu fiu. Es ka ten pena di mi, mi N ta abala na mi tanbe kre bira friu. Ora ku kridita dimás, bu ta disepsiona mutu más.